Кавказ щӏыналъэм щыпсэу лъэпкъхэм я нэхъыжь дыдэу къалъытэр абхазхэмрэ адыгэхэмрэ. Ди эрэм ипэкӏэ етӏуанэ, ещанэ лӏэщӏыгъуэхэм Кавказ Ищхъэрэм хы Фӏыцӏэм и ӏуфэм щыпсэуа каскэхэмрэ хетхэмрэ нобэрей адыгэхэм я лъэпкъэгъу жыжьэу къалъытэр. Ди эрэм ипэкӏэ етхуанэ, еханэ лӏэщӏыгъуэм Меотидэ и ӏуфэм къыщыунэхуауэ щытащ адыгэ къэралыгъуэ Синдикэкӏэ еджэу. Абы езым я тхыгъэ яӏэжу, зызыужьа къэралыгъуэу, сату ӏуэхухэмкӏэ алыджхэм япыщӏауэ щытащ. Апхуэдэурэ адыгэ пасэрей адыгэхэм къызэрагъэпэщауэ щытащ дуней псом щыцӏэрыӏуэ Мейкъуапэ культурэкӏэ зэджэр. Экспозицэм щыплъагъу хьэпшыпхэр абы я лъэужьщ. Щӏыналъэу щыӏэм я нэхъ дахэр зи псэупӏэ адыгэхэм, абхъазхэм, убыххэм я лъахэр я тхыдэ яхуэхъуащ. Епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и етӏуанэ ӏыхьэм къэлындауэ щытащ Кавказ бгырысхэм я дежкӏэ нэхъ гущӏэгъуншэ дыдэу къыщӏэкӏа Кавказ зауэр. А зауэращ щхьэусыгъуэ хуэхъуари цӏыху минищэ бжыгъэхэм я хэкур зэрабгынам. Адыгэхэр нобэ хамэ къэрал куэдым зэбгрыпхъауэ зэрыщыпсэум и щхьэусыгъуэм шэч хэмылъу къыдэкӏуэтей щӏэблэхэр щӏэупщӏэнущ. Илъэсищэхэм зи псэ хуитыныгъэмрэ зи гъащӏэмрэ зыхъумэжу къыпхрыкӏа адыгэ лъэпкъыр сыт щӏыкӏэм тету теша хъуа Тыркум узышэ гъуэгуанэ ӏейм? Е бзаджагъэрэ гъэпцӏагъэкӏэ къыбгъэдэува къару къанлым лъэпкъыр зэкъуэту щхьэ пэщӏэмыувэфарэ? Хэкур имыбгынэну, щӏыналъэр имыбгынэну хулъэкӏыну, ауэ къимыгъэсэбэпыфауэ пӏэрэ адыгэм а лъэхъэнэм? Истамбылакӏуэ тхыдэ гуауэм адыгэр псэухукӏэ щӏиджыкӏыжынущ, мис а упщӏэ мытыншхэм я жэуапхэм лъыхъуэкӏэрэ. Зауэр къыщӏежьарикӏ, апхуэдиз бэлыхьыр мы лъахэм къыщӏэкӏуарикӏ, мыбы и дуней дахагъэр мы щӏыпӏэм. Мыбы ипщэкӏэ кӏуэрикӏ, ищхъэрэкӏэ кӏуэрикӏ, ижьымкӏэ кӏуэри, сэмэгумкӏэ кӏуэри, мыр дуней зэпыщӏапӏэу щытащ мы щӏыпӏэр. Мы щӏыпӏэр Россием иӏыгъмэ, и ӏуэхур нэхъ быдэ хъунут, и ӏуэхур нэхъ фӏэлӏыкӏ иӏэу апхуэдэу щытынут. Абы ещхьыркъабзэу Тыркурикӏ арат зэщэр. Кавказыр нэхъыбэу зыхъумари абы и нэхъ набдзэу яӏари адыгэ лъэпкъра. Лъэпкъышхуэу щыта, куэду иса икӏи апхуэдизрэ зауэр кӏыхь щӏэхъуарикӏ, къыщӏыхуэмыубыдари абы я лӏыгъэмрэ я хэкур фӏыуэ зэралъагъумрэ абы щхьэкӏэ я псэр ятыну абы нэсыхукӏэ зи цӏыху яӏыхукӏэ зыгуэр ящӏэху, ящӏэфыхукӏэ япэщыта, япэщӏэува Кавказ зауэм и кӏэуххэр жыпӏэу щытмэ, абы дежым Уэсмэн империери Урысей империери я зэныкъуэкъуныгъэр нэхъ ин, нэхъ лъэщ хъуауэ щыта. Иджы абы я закъуэкӏи зэфӏэкӏым, абы щыгъуэ Европэм ис нэхъ къэралыгъуэшхуэхэри а ӏуэхум хэта и бгъумкӏэ къыщыту, уеблэмэ абыхэми нэхъ ӏуэхушхуэ халъхьауэ къыщӏэкӏынущ ар щӏэдзэнымкӏи иухынымкӏи. Ауэ псом хуэмыдэу Истамбылакӏуэр, мы адыгэ лъэпкъыр зытекӏуэдауэ убж хъунур Уэсмэн империемрэ Урысей империемрэ я зэхуакум къыдэкӏа политикэра. Урысейр хуабжьу хуейт хы Фӏыцӏэ ӏуфэр къиубыдыну, а щӏы дахэхэр зыӏэригъэхьэну. Уэсмэн империери и къэралыгъуэ зэрыкъутэжым щхьэкӏэ абы ис адыгэ зауэлӏхэр къигъэсэбэпкӏэрэ и къэралыгъуэр игъэбыдэн иугъа. Урыс пащтыхь къэралыгъуэм епщыкӏуиянэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэхэм Кавказым щригъэкӏуэкӏа зауэм и зэранкӏэ мелуан зыбжанэ хъууэ щыта адыгэхэм щыщу къэнэжар зы мелуан хуэдизт. Къэбэрдей адыгэхэр къапщтэм, цӏыхуипщӏ къэскӏэ а зауэм хэкӏуэдащ цӏыхуибгъур. Апхуэдиз лей кӏэлъызэрахьа пэтми, апхуэдиз хэщӏыныгъэ ягъуэта пэтми, бгырысхэм къащыщӏар яфӏэмащӏэ хуэдэт Кърым сулътӏанымрэ урыс пащтыхьымрэ. Кавказ щӏыналъэхэм я тепщэ хъуну куэд щӏауэ апхуэдэ мурад яӏэти, абыхэм иджы а мурадым лъэӏэсын папщӏэкӏэ нэгъуэщӏ ӏэмалхэр къагъэсэбэпын щӏадзакӏэт. Мис а зэманым щыгъуэщ Къэбэрдейм и куейхэм я тетхэм, областым и тетым и стӏолыщхьэм зэкӏэлъыпӏащӏэу тхылъымпӏэхэр къытралъхьэу щыщӏадзар. Лъэӏу тхыгъэхэмрэ хэкум икӏыну арэзы зэрыхъуам щыхьэт техъуэ тхылъымпӏэхэмрэ. Тэрч областым и тетым деж, 1102 гъэм, майм и плӏым, Налшык, рапорт. Си ӏэмыщӏэм къралъхьа округым щыпсэухэу Къундет Къургъуокъуэ, Ефэнды Вэрылӏ Щэмырзэ, Ендар Хьэтэжыкъуэ сымэ, 179 унафэм къыщыгъэлъэгъуа унагъуэхэм щыщхэм ящӏыгъуу, Тыркум ӏэпхъуэну хуит зэращӏа апрелым и пщыкӏузым, зи щӏыхьыр лъагэм къыбгъэдэкӏ унафэр къызэрысӏэрыхьэу, зи цӏэ къраӏуа адыгэхэм занщӏэу хъыбар езгъэщӏащ икӏи яхуэзгъэуващ ӏэпхъуэну арэзы хъуахэм я цӏэ ятхыу къызатыну. Зи щӏыхьыр лъагэм хъыбар узогъащӏэ, икӏи Къундетри, Вэрылӏри, Ендарри абыхэм ящӏыгъуу ӏэпхъуэну хуит ящӏахэри я гъусэу, икӏэщӏыпӏэкӏэ Тыркум дгъэӏэпхъуэну хуит дыкъэпщӏыну уи ӏизын дызэрыхуейр, сыту жыпӏэмэ, сэ сызэреплъымкӏэ, ди щӏыпӏэм щыпсэу цӏыхухэр дгъэсабырын папщӏэ, зи цӏэ къитӏуахэм псынщӏэӏуэу мы лъахэр едгъэбгынэн нэхърэ нэхъ ӏэмалыфӏ щыӏэу сщӏэркъым. Округым и тет полковник ӏэ щӏэдзащ. ӏэлъэщӏ хуабэр къэщтащ. Фэндым дыхуеинукъэ? Нанэ, дэнэ дыздэкӏуэн? Кӏэртӏофыщӏэр хъуа сысӏу сыгуфӏа щхьэкӏэ дерс къыхэлъыж мыгъуэтэкъым абы. Фымыдзыхэ, Алыхьым къытхуиухмэ, къэдгъэзэжынщ. Фыхьэзыр? Фыкъыщӏэкӏрэ? Къундыхъу генералым и атэлыкъыу щытауэ икӏи Джылахъстэнейм щыщхэу Тыркум кӏуэжыну хуит ящӏахэр. 1143 гъэм. Мырзей Джырандыкъуэ, Сэлу Елбэздыкъуэ, Къауэ Нэгъыч, Къуэдз Мэхьил, Гувэжыкъуэ Ильяс, Дыду Батыр, Хьэпэ Асхьэд, Жылау Батыр, Хъуп Трау, Тӏэущ Умар, Бажэ Уэсмэн. Бабыгуей къуажэм щыщу Тыркум кӏуэжыну хуейхэр. Майм и пщыкӏуийм 1141 гъэм. Мамхэгъ Ибрэхьим, Абей Мысост, Хъут Джэфар, Къарэ Екъуб, Къарэ Къасбот, Кӏуэгущ Ильяс, Гугу Аслъэнбэч, Уэгъуз Екъуб, Гугу Кушыку, Хъуран Исмэхьил, Хъуран Додэ. Адэжь пщӏантӏэ гуащэм джэгур щызэщӏащӏэ. Си гущӏэм къыщӏитхъуарэ хэкур сагъэбгынэ. О, Истамбылым дащэ мыгъуэри, Ой, си шыпхъу нэхъыщӏэ гуащэр зэрыщхьэц барини, ди деж зэрыбын уэрэ, сэ къыскӏэрыщӏауэ. О, Истамбылым дащэ мыгъуэри, Кӏахэхэр, кӏахэ жыхуэсӏэр, мис мо Адыгейм иджысту щыӏэ лъэпкъхэр, шапсыгъхэр, бжьэдыгъухэр, абэдзэххэр. Ахэм щӏэкӏуам нэгъуэщӏ зы лъагъуэ яӏэ. Мы Къэбэрдейм икӏахэр зэрыкӏуамикӏ абы зы лъагъуэ яӏэ. Иджы айтӏур зэхэплъхьэу, айтӏури зэхэту абы зы щӏэдзапӏэ епт хъуну ахуэдэу щыткъым. Мыбдейм деж жыпӏэ хъуну, мис а кӏахэхэм ахэр залмыгъэкӏэ ирахуахэм ящыщщ. Къэбэрдейм теухуауэ къапщтэу щыту щытмэ, мыбы Россием иригъэкӏуэкӏар нэгъуэщӏ политикэщ. Нэгъуэщӏ политикэр мы щӏыпӏэр къабзэ щӏын хуейуэ, мы щӏыпӏэм зауэкӏэ къэубыдын хуейуэ, мис апхуэдэу и пащхьэ иригъэувэжат. Кавказ зауэр щиухым щыгъуэ адыгэхэм щыщу къэнэжар мащӏэ дыдэт. Мис абы къыхэкӏкӏэ урыс правительствэм адыгэ Къэбэрдейр псори игъэкӏын хуейуэ апхуэдэу и политикэм къыхигъэувауэ щытакъым. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, къину мыбы ӏэщ гъэхъунумикӏ, щӏы елэжьынумикӏ, мис ахэр нэхъ есауэ, я ӏуэхур нэхъ тэмэму хущытти, ахэр лэжьакӏуэу къагъанэу щытмэ нэхъ къащтэу щыта. Нэгъуэщӏ ӏуэхукӏи хэтащ мыбы. Пщырэ пщылӏрэ щызэӏэпыкӏ зэманти, Россием пщылӏыр яутӏыпщырт. Тыркум апхуэдэ ӏуэхугъуэ къаӏэтатэкъыми, адыгэпщхэмрэ уэркъхэмрэ я пщылӏхэр я гъусэу абы кӏуэуэ щыту щытмэ, нэхъ къащтэу щыта. Мамэ жысӏэт, а хэку лъапӏэр я ӏыхьлыхэри фыутӏыпщу дауэ фыкъикӏа жысӏэт. Щхьэ дывгъэунэхъуа дыкъипщу жысӏэт. Сэ сщӏэ мыгъуэрэ жиӏэт, итӏани сэ сысабиящ жиӏэт. Алыхь си дзэр япэ дыдэ кхъухьым щыӏухуам жиӏэт. Сэ сгъэкъуаншэт абыкӏэ. Фаукӏами фатхьэлами фыкъыщӏикӏар сыт жысӏэти. Сэ уэ дыкъелым нэхъыфӏщ, дылӏапэ нэхъ жари, я щхьэр ирахауэ аращ, я щхьэр ирахащ, Тхьэ. Ар Алыхьыр зи фӏэщ хъуам и фӏэщ ирещӏ. Псы ӏуфэ дзэлыр къызэщӏогъагъэ, дызэщӏэгъуагэу хэкум докӏыж жаӏэу. Гъыбзэ яусу Тхьэ зрикӏахэр. Ирахуа хьэдрыхэ щӏыхьахэс бампӏэу. Мо зэ хэкум диплъэжам жаӏэу. Къэбэрдей округым и тетым деж, 1102 гъэм, июным и 93-м, Владикавказ. Областым и тетым унафэ ищӏащ. Уи ӏэмыщӏэ илъ округым щыщ пщым и щхьэгъусэу щыта фызабэ Нэурыс Хьэжыхьан, и къуэ Хьэмырзэ, ипхъу Тотлъэхъаний, и пхъурылъху Лъостэхъаний, пщыхэу Къунащ Мусэрэ Аргъэщокъуэ Яхьярэ я гъусэу, Мухьэмэд бегъымбарым и кхъащхьэм тхьэ щелъэӏун папщӏэ илъэс пӏалъэкӏэ Мэчэ кӏуэну хуит пщӏыну. Канцелярым и унафэщӏ ӏэ щӏэдзащ. Шэрэдж щӏыналъэм щыщхэу хьэжыщӏ Мэчэ кӏуэуэ къэнэжахэр. Июным и 7, 1142 гъэм. Къуэшыкъуей Ипщэ щыщхэу. Тап Муса, и щхьэгъусэ Гуащэ, и къуэ Шужьей, абы и щхьэгъусэ Лъапӏэ, абыхэм я къуэ Айдолэ, япхъухэу Гуащэнэ, Хьэишэт. Хьэтӏэхъу Муса, и щхьэгъусэ Фатимэт, и къуэхэр Асчэр, Къарэмырзэ, Даут, ипхъу Жан цӏыкӏу. Я бынунагъуэхэр я гъусэу Мэчэ кӏуахэр Ислъэмей, Налшык, Болэтей, Дохъушыкъуей, Хьэпцӏей, Бабугуей, Аргудан, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ куэдым щыщхэу хэкум икӏахэу цӏыху мин бжыгъэхэр къребжэкӏ. Абыхэм яхэтщ зы илъэс фӏэкӏа мыхъу сабийм къыщыщӏэдзауэ илъэс блыщӏым, ищӏым зи ныбжьыр нэс цӏыхухэр. Зи адэжь щӏыналъэр зыбгынахэм яхэтащ адыгэхэр, абхъазхэр, убыххэр, апхуэдэу шэшэнхэр, осетинхэр, балъкъэрхэр, дагъыстэн лъэпкъхэри. Ауэ дапхуэдэу къекӏуэкӏами, абыхэм нэхъыбэу яхэхуа хъуар адыгэхэращ. Зэрылъэпкъыу абы текӏуэдэжа убыххэр хыумыбжу щытмэ. Блэкӏа жыжьэм и пэжыр къэлъыхъуэжыгъуейщ. Ауэ а пэжым нэхъ гъунэгъу хуэзыщӏу щыӏэр сыт жыпӏэу щытмэ, а лъэхъэнэм, а зэманым и щыхьэту къэна архив тхыгъэхэр. Апхуэдэу хьэжрэтым къащыщӏар зи нэкӏэ зылъэгъуа зылъэгъуахэм ятхыжахэр арагъэнущ. Хэкур щӏабгынам и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэхэм нобэр къыздэсым хабжэ дин ӏуэхури. Ди лэжьыгъэм лъабжьэ хуэхъуа Хэкум пэӏэщӏэу жыхуиӏэ тхылъым Думэн Хьэсэн щызэхуихьэсыжащ архив тхыгъэ куэд. Абыхэми къыхощ а зи гугъу тщӏа дин ӏуэхур. Нэхъыбэм къагъэлъагъуэ диныр трагъакӏуэу, диным дихьэхри, зыкъащтэри я хэкур ябгынащ, жари. Иджы апхуэдэу убгъэдыхьэмэ, ар щыуагъэу собж, сыту жыпӏэмэ, адыгэхэр зэикӏ а ислъам диныр и кӏэм нэсу яӏыгъыу щытакъым. Апхуэдизу абы дихьэхыу, и хэкур ибгынэн хуэдизу диным хьэщыкъ щыхъуауэ апхуэдэу щытакъым. Щхьэусыгъуэ сыт хуагъуэтыр? Хьэжыр, хьэжыр пцӏыщ. Заявленэу къэфтыну мыращ, хьэж ӏуэху иту. Хьэжым кӏуэр е цӏыхухъур макӏуэ, е цӏыхубзыр макӏуэ, псалъэм щхьэ, е зэгъуситӏыр макӏуэ. Ауэ Сабий быныр дауэ хьэжым зэрыпшэнур? Абы абы я шхыныр дэнэ къыздипхынур? Ар зэрынэбгъэсынум абы абы цӏыхур егупсысакъым. Псори пцӏыуэ ӏуэхуу кърагъэкӏуэкӏт. Ауэ мыпхуэдэу зэрыпщӏынур, мыпхуэдэу фыдукӏынущ. Ар ирахуа хьэмэрэ езыр-езырурэ апхуэдэ къэхъуркъым гъащӏэм. Зыгуэрым уримыхуу уи унэм дауэ ущӏэкӏын? Ауэ мыр щхьэусыгъуэт, мор щхьэусыгъуэт жаӏэмэ, дунейр къызэрекӏэрэхъуэкӏым теухуауи зыр трагъакӏуэ, зыр яужь къранэурэ щытщ щхьэусыгъуэ щикӏахэм. Иджы псалъэм папщӏэ, динра жиӏэнри къэувын. Псори зэхэлъщ ар, динри хэлъщ. Урысейр хуейт мы щӏыналъэм, мы псым уейти, зрипхъуэну, мор лъэпкъыщӏэр, дунейм къытехьагъащӏэр, и щӏалэгъуэр, фӏэщӏэщӏыгъуэщ гъащӏэр. Дэ дунейр тфӏэщӏэщӏыгъуэжкъым апхуэдизу. Дэ дуней дызытетыр къыдгуры куэд щӏауэ къыдгурыӏуа дыпсэуну фӏэкӏа зыри дыхуейкъым дэ. Ди хабзэ, ди бзэ, нэгъуэщӏым апхуэдэ нэпсеиныгъэ хэлъкъым лъэпкъым. Хьэжыщӏ кӏуэхэм папщӏэ. Архивым хэлъ тхылъымпӏэм а псалъащхьэм щӏэту итщ мыпхуэдэу. Хьэжыщӏ кӏуэхэм папщӏэ кхъухьхэр, абы исыну зиусхьэн хьэжыщӏхэр зыщӏэсынкӏи зыщагъэпсэхункӏи езыхэм я хабзэм тету къызыхуэтыншэу къызэгъэпэщащ. Хьэжыщӏхэм нэмэз щащӏыну щӏыпӏэ кхъухьым иӏэщ. Махуэ къэс щэ пщӏэншэу шей ефэн папщӏэ псы пщтыр къратынущ. Узэфэн псы щӏыӏэ узыхуейм хуэдиз къуатынущ. Кхъухьым исхэр щыжеинкӏэ гугъу ехьынукъым. Сымаджэ хъуахэм пщӏэншэу дохутыр къеӏэзэнущ. Хьэжыщӏ ежьахэм къыхуэщӏэн хуейхэмкӏэ мыарэзымэ, я тхьэусыхафэр кхъухьым.